Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagsubang dadayana ken Lindon. Ket naibaga ti balasang anakitanan iti naminsan ni Ruben. Nasdaw ni Lindon iti daytaan na amuan na. Dagus met a pinaayaban ni Lindon ni Doña Dolores. Ket nagsarita dagitoy. Nakapungtot ti imununa. Gapot adakkel agatad ti imbayad na kani Doña Dolores. Tapno ipapatay na ni Ruben. Sana na makaid na ni Doña Dolores asibibiyag gayam ni Ruben. Iti sabali abangir, magustuhan ni Gardo tiraman ti putahe alinuto ni Celia. Isu anagado tinakanna. Nakunamot ni Celia nga mangan no paborito ni Gardo ti putahe alinuto na. Kabayatan na, agsarsarita da Gardo kan Alona. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Gardo, numabalin la ko ma. Iwaksimon iti isip mo ti panagibalas. Anya? Pabut-butengak tunggal ibalikas mo dayta. Kasano no saan ka nagbaligi iti panagibalas mo. Gardo, tsak kaya mapukaw kay tibiyag ko. Alona. Awanan ti kasas kan tibiyag ko no kastaman bilang ti mapasamak. Tikit di ko mapanunutan ta ita, kat ti masakbayan ta adwa. Maawatan ka. Hanggang sapay la kumata maawatan nakmat. Nasken asa pulak dagiti tattao anang iruruman kada tayo. Anya? Agpapada tayo a biktima ti kinaranggas, kan kinaawan hustisya. Nunasken nga ikabil ko tilintag iti dakulap ko. Aramidak. Gardo, kay bagbagak pailaang nga mabutbutangak tunggal ibalikas mo dagita. Pakawanan na kalona. Hanggang nakapangedeng akon. Balsak dagiti buklis. Kan ita iti kagimungan. Diyak mababalaw ni Gardo. Nuapay nga imbaga na ken katikasta, Alona. Tatang, saan ka di ano mabalin katliklikan tayong tiriribok? Alona. Kasano amagunod tayo ti kapya kan linak? No agar-ari iti puso tayo ti panagibalas. Husto ko man dagiti apanawan ang nagsagrap tayo iti adu-arikan. Alona. Tatang, kunak no saan akon amakarik na iti saam kan panagtuok. Idi madayo tayon iti sigud a lugar tayo. Apay akas lag subsubli tinapalabas iti biyag tayo. Wah, anak ko. Adda nga tapay namnama makita tayo ti masakbayan. Wano, nagpatingga tayo langan iti arapaap amagunpod tayo ti talinaay. Alona. Maawatan ka. Ngam saan ko atangal ti panunot ni Gardo. Mabalin ang malapdak. Ngam kis iti barukom na. Ti panagibalas. Tatang, Noan niya ti laban na. Laban tayo matan. Mairaman tayo iti ganwat na nga agibalas. Kasanulaangan, no maamuan na ti puon. Kan gapuno apay akayat da apatayon. Tinasursuro ni Gardo kanyak. Awagas ti pan nakirangat. Kat maaramat na itinasaya at awagas. Ti maikan tayo. Iti hustisya. Tata Ignas, kasano nga ilawlawag ko ken ni Gardo ti amin? Manipod nagdagusak dito eh. Diyak pa'y naibagakan kwa na ti talaga na pasama kanyak. Celia, siya kung ti makaam mo ang makisarita ken ni Gardo. Agyaman na, tata. Tilaang saan arumbang ang maibalikas kan kwa na. Ketika ada ti kaayan-ayat na. Maawatak, tata. Dayto yung tirugi. Apan nakariribok matibiyag dagiti managdakdakas. Dumtengen ti alawig. Amang reba iti nangato apader. Anya day ta asasawam. Matikawak.
Anya day nga alawig, Tata Ignas. Inyarig ko iti may sang alawig. Ti kabaalan nga aramiden ni Gardo. Anya? Kayat asawon dayta. Kabaalan arip puugan ni Gardo dagiti kabusor. Nga uray na nga to ti estado da iti biyag. Tata, kabailan nga tanga aramidan dayta ni Gardo. May sala ang agagangay at tao ni Gardo nga awanan sursuro iti pannakilaban. Celia, adun tinabaliwan ken ni Gardo. Iti panaglabas ti panawan. Nasursuro na dagiti taktika. No kasano ti lumaban. Anya? Siyak tinangisuro ken kuana. May saak a retirado a soldado. Ken natenebak iti adun alaban. Kastagayam, Tata. Juan, Celia. Atidug asalaysayan ti pakasaritaak. Idi addaak paylaang iti serbisyo. Iti likudan dayta. Nagdalanak iti kinaawan hostesya. Binalikugnak idi ti maysa nga opisyal ti armada. Kayat dak apasurutan kadagiti illegal nga aramid. Nagkedkedak. Aging nga inyaramidan dak iti basol. Ajak met inaramid. Ha? Gaputa addan amok kadagiti illegal a transaksyon da. Kayat dakmeten apalikidar. Anya? May salaang dayta. Kadagiti pakasaritaak. Celia. Di ka din malapdan iti dayta pangadeng mo, Gardo. Sanen Alona. Ulitin. Sapay la ko matamawatan na. Sa pulak da kiti nagbalin akabusor ti amam. Anya, Saan ang mabalin nagtalay na edaklatan dito'y ngawan maramidak. Nasken ang makapagtignaya kon. talaga ka di kan malapdan iti kayat mong aramidan. Alona. Sige, aramidam nga ruden ti kayat mo. Alona! Dinak panawan! Alona! Pinanawan na kon. Pakawanan nak. Ay-ayatan ka. Ngam napatagnot kanyak ti panagibalas. Jack maklon nagkatang-katang pailang dagiti kriminal. Nasken nga guli magdameten. Para iti pagsayaatan ti kaduan. Mama, adto yan ti kanam. Mangan kan. Duan adaras asaan ka anangan. Di mo kumamot baybay anti sa lunat mo. Saan ka mabisin, Diana? Anya? Saan ka amabisin? Idinto tadwan adaras asaan ka anangan. Talaga ajak marik na tibisin ko, anak ko. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, mama. Apoy adi mo meten kayat ti mangan. Mariribukan ak ngamin, Diana. Isama po kaw ti ganas ko amangan. Nagdagsan unay ti barukong ko. Jak amo no kasano ayibkas ko ti dagansan iti kaungkak. Tapno malaganan ko mamantirek na. Mama. Inutan na kasidsideran ti konsensyak. Gapo kadagiti bidtot nga inaramid ko. Gapo lang iti tarigagay kong agbalinak abak nang. Kan maaramid ko ti apin akayat ko. Mapakawan nakpay nga tati Diyos kadagiti nagtutuon abasol ko. San abali ko maasyak lang ti madusa. Gapo ta siyak mat tinagbasol. Tirigat na. May ramraman ka pa yan, anak ko. Awan ti basol mo kadagiti mapaspasamak.
Mama, husto ko manday ta. Mangan kakit din. Nagsingpat ka unay. Uray ang dadatan anak kabasulakan ka, anak ko. Iso ama kon konsensya aklaunay. Nagbalin kayo mat anasaya at kanyak, mama. Sa anak ang nagbalin at tao no awan kayo itiday di papa. Utang ko tibiyag ko kada kayo at dadakkel ko. Diana, Uray anya ti mapaspasamak. Di kay mabalin a panawan, mama. Patsak na danto matla paglawagan ti amin a parikot tayo ita. Mama tiyak iti dayta. no dumtang tumanday tagon daway, Diana. Diyak maipasigurado. No si bibiyag ak tupay. Anya? Pudno tinangag mo, anak ko. Naskan abayadak dagiti nagpasulak. At upay tisan mo nga mo. Anya ti kayat mo asawan, mama? Saanen arumbang ama-amuampay ti amin, Diana. Sigurado akagura nagtumatlaang. Anya? Bayam ati panawan ti mangsungpat kadagiti nagadua sa lunsod. Anarigat asungpatan ti agdama a panawan. Naunag ti kaipapanandag iti ibagbagam, mama. Di kan maawatan. Talaga adinak maawatan, anak ko. Diyak matla mailawlawag ang naimbagkan ka ti amin. Aglunag ang nagbalinak ang managing bubukod. Ang kakadakas abalikas ti maisawsawang ko. Mama? Ado at tao tinapagura kan napasakitak. Nung atagpakawanak iti Diyos kadag iti nagpasulak. Mapakawanak nga tadakos. Kat ipain at ikidkid tawag at alina ay iti puso kan panunod ko. Nunas naban lakit di ti panagkid daw yu iti pamakawan ka ni Apo Diyos. Mapakawan na kayo, mama. Nalapit ang mapakawanak. Ngam siguradong ata ang mapakawanak met jay tao ang nakabasulak iti dakal. Ha? Si bibiyagak pailaang. Ngam marikrik na kuntiin inot apan ang kinkinit kanyak ti konsensyak. Umukuok asaam ti agdama marikrik na kita, Diana. Apay nga imasidag ka, ka nagdumog kay ti sangwanak, Diana. Di mo aramidan dayta. Diyak kayat amakita ti kasta alangam. Masya naklauna yan kan ni mama. Di na pa yan kayat timangan. Anya? Imasidagak. Takayat ka akasaritaan na imbag. Kat sapay lakumatag tungpal ka iti amin ang mapagsaritaan ta. May papanitian niya. May ipapan kadata, Lindon. Anya? Kayat mo pagsaritaan ti may papan kadata? When? Italaang nga aramidak daytoy. Para kan ni mama. Diana? Kabailak ti agsakripisyo para kan kuana. Ipangpangrunak ti pagsayaatan ni mama. Ngam iti bukod ko abagi. Maaramid mo dayta para itiinam? Na uray no agdadata ang nakabasol kan ka? When, Lindon? Patpatgak ti inak. Isulaangan tinabat-bati a pamilyak. Nakaamirisan ni mama. Kat pagbababawyan nandag iti mati nga inararamid na.
Anya? Tapno matungpal amin dagita. Naskan nga isakripisyo tiragsak ko. Anya di kayat mo asawan? Ited mo ti waya-waya ti inak. Taipaay kumat ti kayat mo. Anya? Saan nga amo ni mamaday ti nga aramidak? Masya anak launa yan kan kuha na itay nakisarita kanyak. Lindon, sapay la kumata tong palem ti tarig kagay kong ama pasamak. Kayat ka di asawan dayta? Nga umanugot kan ang makikalay sa kanya, Diana? Wen, Lindon, basta agtungpal ka ama ipaay kan ni mama ti waya-waya na. Ited mo amin akasapulan na. Maragsa ka nak iti dayta nga imbagam, Diana. At adari magot tiriknak nga agayat kan ka. Anya, Talaga abimara tiriknak, anak ang iti imbalikas mo. Amayat kan ang makikalay sa kanya. Lindon, mangnamnama ka di. Pulos adi na kam riribukan, no naipaay kontikal kalikagumam. Ikari. Imbagak payla iti. Ama ipaay ti wayawayayo. Iti ka nito asong bata mon ti ayat ko. Diyos ko, isuronak no anya ti rombang nga aramidak. Aramidak da ito'y para iti patpatgak nga ina. Diyak kayat amakit kita ni mamang agrigrigat. Nadudugan ti baro kong naamangim imat iti parikot ko. Kat babaen iti yaanugot ko iti pagayatan ni Lindon. Malaganan ti baro kong ni mama. Kabail aktag sakripisyo para kan kuana. Ngam, kasanon ni Ruben. Isupay laang ti ay ayatag. Mangnamnamak nga agsubli pay la kanyak. Silulukat akan ayon ti pusok para kan kuana. Isulaang ti lalaki nga inayat ko iti kasta unay. No sa dino man ti ayan na ita. Babaan man la kuma iti angin. Kat mayara saas kan kuana tinapalalo nga ayat ko. Kayat ko kumanga arakupan. Kat agpakada kan kuana iti maudya aguntaway. No saan man ada kami tinaituding iti tunggal maysa. At daayhat nga ibatik, itilat ang tibarukong na. Apaya simrek ka iti siledmi iti anak ko, Brando. Di ka man la nagtuktok iti rita ko. Pakawanan nak, no si Kaklatan, Doña Dolores. Inawagan nak iti Doña Dolores, Brando. Wan, Doña Dolores. No anya dagiti santa nagkinawatan idi. Kidawag apakawanan nakon. Anya, Sapay lang ko mata mapakawan nak, Doña Dolores. Wan kaya, agpulas ka. apay apagpulasan nak, Brando. Sa dino ti papanak. Nawaya ka na mga ramid iti kayat mo, Doña Dolores. Mabalin mo terumuar dito'y mansyon. Kat inka ornosen ti bagim. Anya, Mapan ka iti salon. Wenno inka gumatang iti kayat mo agatangan ni Jemol. Brando. Di na kumarabakan iti kasta. Doña Dolores,
Saan ka arabrabakan? Podno amin nga ibagbagak. Bilin amin dahito ni Boss Lindon. Anya, jak kayat ti rumwar. Tapay, Doña Dolores. Amangan no da sa bali apang panggapan nyo kanyak. Amangan no kayat daklaang apatayon. Anya? Am-ammo kayon, Brando. Amangan no agin kukuna kayo laang. Ngam iti ka nito ang makarwara kon dito'y mansyon. Patayan dak tumatan. Saan may amaramid dayta iti amo mi? Doña Dolores. Sino nga amo ti dakdakamatam? Da kayo. Ken ni Senyorita Diana, Doña Dolores. Anya, Ala, agpulis kan kit rumwar kamutan iti daytoy asilin. Doña Dolores. Siyak mismo ti mangimaneho iti kotse a pagluganam. Lindon. Diana. Anya ti kayat asawan daytoy. Apay nga agab-abay kayong agtugtugaw. Siya kung timang sungbat iti saludsod mo, mama. Inawagan na iti mama. Lindon. Wen, mama? Gaputa kaayan-ayat kon ni Diana. Anya. Pudno ka di da ito'y amapaspasamak. Anya ti aramidan ni Doña Dolores, iti dayta ana ibaga ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.